Horas madihamuna amanami dohot inanami. Yarenon singkat dita di manugoton ima bab opat jolma perlu dua hatu tubuna. Tarsangko do Nikodemus tikiriak Jesus tu ibana naiko di tubuhon ibana solak naya sa boy bongot tuhar jauh na debata. Masagyok si tutudi bagasar rohani si Nikodemus. Ala na sudia na dong di pertibion di pambarengan na holas sahali do di tubuhon. Tajahama buku Yohanes 3 ayat 6 rodisia na patorakon na perlu hita di tubuh saulak nai manang tubuh padu halihon. Sono maridok. Daging do na tubuh siat daging, toddi do na tubuh siat toddi. Unang malawang roham alahudok tuho. Ikut tubuh hamu siya gijang. Namang ulis dua logo do paklo mani rohana. Gabi bigi ho parangongos na. Alai dang di boto ho haborhatan na manang hasahatan na. Lasong nido ganup nang tubuh siya toddi perbadia. Dungi nina si Nikodemus mamangalusi ibana. Songo dia mah terjadi i. Songo anak ni dibata aja susi. Budo di saha ibana ahanarong di bagasa pikiran ni si Nikodemus. Na bingung do si Nikodemus memikirhon perlu ni ditubuhon muse manang tubuh padu halihon. Di Yesus do Yohanes 3 ayat 6 daging do na tubuh siya daging toddi do na tubuh siya toddi. Manang hatana asing dipasingon Yesus do si Nikodemus. Ima yang gocol ima na tepan di debata tung macai na asing sian akan na terpana asing. Buasa. Ala jolma itu pada debata adong dapat daging onna laos adong pertodion na. Di bahan do dang pola salah pakilalan ni jolmai melotung pe di pangan sibuknya kabinatang. Alai ko salah do manang marpakilalahon nasala do jolmai molo dipangan sibuk niak ka jolmana asing. Ala secara naluri martodi do jolmai alai yang go binatang dang martodi. Yuk Yesus do si Nikodemus perlu ni jolmai di tubuh dua hali. Ala na jolmai na adong dua sifat alamina. Perdagingon nang pertodion. Mulu perdagingon manang daging iman dari tubuh dainang hita tu pertibion. Ale mulu nang bongot do hita tu pertodion nya debata. Iko di tubuh tu di perbadia mah hita. Jala sabu hita bongot tu hari jaun na ima tu surugo. Mas jelas doran si Nikodemus mabigi haturangan si Jesusi. Ala dibayakon ibana mah di tubuhon di bagasat to di perbadia. Mulai ma dipikir si Nikodemus tubuh padu halio ni imana berhubungan tu ritual agama. Isarana songon padidion manang na perlu do pe marsiajar agama manang neko na dong do songon fenomena supernatural. Isarana bahasa Siliban salinai songon anak ni dibata Jesusi bui do jaha ibana suriana nadong di pikiran ni si Nikodemusi. Jadi dia lusi ma aha kana solot di pikiran ni si Nikodemusi. Didok Yesus mat si Nikodemus. Hatu tubuh na badu halionon dakaidan ni si malolong. Ay songon alogo do. Yohanes 3 ayat 8. Yang kepada dion kelas katekisasi manang bahasa Siliban boy dio bagion jala boy berengon boy fotoon nang video honon. Jadi di patorang ma tu si Nikodemus ada pung sinialogo na mangulus tiki boy may tatangiyo sorana marihite bulung-bulung na masyososan. Jala boy tabereng akajol mana makilalahon alogo na mga lusi. Alay, yang go alogo na mga lusi, tung suboy doy
berengotta. Bodo tahilala, bohadong uluon, maluswadong alugo na mangulus, manang dangarong kipasangin. So ni manguluon, maluswadong tubo pa dualihon. Hulom na pakilalata, jala, dang adong las niroha. Om manarigo berhad na dinguluon, moladong hatubuan na paduhalihon, adong madihita sonang niroha, buhita sonang ribu-ribuan. Dang buhita bereng, molo hatubuan na paduhalihon ni. Ale buhita bereng, ahado dampak na manang akibat na. Sada ama manang tubuh paduhalihon, ikut jadi sada ama mana berjudoi. Parkara jona burju, hobar jabuna burju, jalagabi anggota gerjana burju. Sada ina naung tubuh padu halihon, gabe sada ina na burju mai, hobar jabuna burju, parkara jana burju. Akan aposo, naung ditubuhon padu halihon, jadi akan naposo na burju mai, gabe dongan persiajar na burju, dohot naposo bulung na burju. Sudah akan ang tubuh padu alihon, adong doha dameon, dohot las neroha, dingulu nasida. Naulo do si Nikodemus ditubuhon padu alihon. Salilingon, sedihor hoddo, maulah sudah na tahiyak ke ritual agamai. HP, dang nai mabain, bongot ibana tu harjon na debata. Sebaliknya, justru gabe bosan ibana. Gabi buban di penguluna. Jaladang marsemangat ibana. Masih do si Nikodemus, alogo partodion na mabalabok na mangalihos semangat tu ibana. Alayang go karitual agamay, dang boy mangaliho ni. Naulo do si Nikodemus ditubuhot di berbadiya. Asa boy tarik konon ibana, agama hapurtibion na. Jalabongot ibana tuhar jauh ni debata. Bohada mang dainang. Bosad dohamu tu ritual agamai hatanauli maluswadong alu goding ulutta gabi mohop jalabusi sado pakilalata. Song ni musedong ulutta malso tubuh hita badu alihon tung masay susah do jalagok biar. Maule ate madihamu namang dainang sialarong dibagi hamuna renungan najepekon. Sampai tu napajupah hita musa bersugot Tuhan Yesus ma mamasuk-masuk.